Makkedai Nabitta, niga-niga tau mabbaca doa ketika mendatangi istrinya, berhajat kepada istrinya dan dia baca doa, maka jin setan akan berkata, "Kita tidak dapat jatah malam ini." Tapi ko de'na maddoa, maka makkedai setangnge, "Saya dapat jatah juga malam ini." Jadi pakkita mata idi sifat dua. Tapi pada hakikatnya sipattelluki koro setangnge. Sipattelluki jingnge de. Maka jangan heran nakko de lupaiki mabbaca doa. Mage engka toi jingnge koro. Jadi jangan heran matu ko iyaro anakta, idi pusing, iwe nena to malippuno, anakta matu mallibuni. Mage, iya lupai mabbaca doa. Apalagi ko eloki botting paru malam pertama. Mappaseng tonni nene'e, aja mattama di kamara'na benemu nakko de'na mangolli di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim, ba'da a'udzu billahis sami'il alimi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna min fa innahu mulaqikum. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa qala aidan, wa ja'at sakratul mauti bil haqqi dzalika ma kunta minhu tahid. Wa nufikha fis suri dzalika yaumul wa'id. Wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqu wa syahid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna hadhil quluba tasda'u kama tasda'ul hadida idza asabahul ma. Qila wa ma jila'uha? Qala kathratu dzikrul maut wa tilawatil Qur'an. Sadaqallahul azim wa au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin dan hadirat jamaah takziah, insyaallah sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai natapada tafangngolosi atitta, ati macinnotta, ati mapaccitta, iya mattungkai ati ri watakkaleta. Tungke-tungke rupa tau pada pura diareng ati mapaccing. Nanapueloi ro Puang Allah Ta'ala atitta mapaccing lelepi mundi pammasena. Mappada tolang rona hadirin narekko engka penne pura yala koro di lemarie. Di lemari bope, tempat penyimpanan piring. Ketika ada yang pakai tu piring, nakko engka pake ro pennewe, namarota, maka ipacci-paccingiwi yolo, nappa ipattamaki lemarie de taro. Hati hadirin, narekko masyarepai, marota illele lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala, maka akan dibersihkan. Ku dena mapaccing di linoe naisalaiwi, maka kita akan dibersihkan di Nahrul Khaba. Agi ro Nahrul Khaba, kubangan-kubangan api neraka. Na de nairisseng makkeda siaga taungngi kuro elo ribissai. De nairisseng makkeda siaga taungngi tau elo di, iya elo kuro dipanre. Nasengngi to panritata, iya, iyaro bessie narekko tairengngi, maka pembersihnya adalah diampelle. Aga senaro diampelle, iyarega na dilasi. Makkeda Nabitta, Inna hadhihil quluba tasda'u. Are atie weddingngi taireng, ya pappada to tairenna uwe bessie nakko nakennai uwae. Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, aga pappepaccinna?" Makkedai Nabitta, "Katratu dzikrul maut wa tilawatil Quran." Banyak-banyak mengingat mati dan banyak-banyak membaca Al-Quran. Bang rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Hati yang selalu ada kebesaran Allah. Narekko engkai tuli dipakaraja Puang Allah Ta'ala, ipattukengkeng asso kuasengenna Puang Allah Ta'ala laleng atitta. Dengan cara ipattamai ki atitta makkada dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala pura pancajingekki. Pura pancajiwi tau toriolota. Pura pancajiwi pitu susu langi pitu lapi tana. Pura pancajiwi sininna engkai ri tompo'na linoewe. Baik iyaro nunaitai mata, makkutoparo de'na iwakkita mata. Semuanya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kudrat dan iradatnya. Tennia makkeda mappancajimi bawang. Tetapi Allah Ta'ala sekaligus inakuasai. Jadi, ko engka pura naciptakan Allah Ta'ala, napancaji Puang Allah Ta'ala, maka Allah sekaligus menguasainya. De' napada idi, terkadang engka pura yakkebbu, tapi de' diulle kuasaiwi. Siaga egana motoro pura yakkebbu, tapi siaga to egana tau mate gara-gara de' nulle nakuasai motorona. Siaga egana oto pura yakkebbu, tetapi siaga to egana, iya, tau mate gara-gara de' nulle nakuasai iyaro otona. Allah Subhanahu wa Ta'ala sejak ciptakan tujuh petala langit, pitu lapi tanah, maka sejak itu pula Allah Subhanahu wa Ta'ala terus kuasai. Begitu juga dengan pergerakan, kejadian-kejadian, engkai terjadi peristiwa-peristiwa, semuanya berada di dalam genggaman dan kekuasaan Allah. De' naulle kedo, de' naulle gesara tassiddi benda tanpa izin daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappammula ero ammirikenna angingnge, accolokenna wewe, meddung-meddunna daung-daung kajue, bahkan berpindahnya iyaro awwe pole di seddi onrong lao di onrong lainnae, semuanya berada di dalam genggaman dan kekuasaan Allah. Kedo-kedona duae pale jaritta, jongka-jongka'na duae pale kajeta, appedekenna mala duae matatta iye. Bahkan keluar masuknya nafas kita, semuanya berada di dalam genggaman dan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo keadatta. Iyaro keadatta, hadirin, semuanya berada di dalam genggaman Allah. Rennu-rennuta, cawa-cawata, masena nyawata, terri-territa, sehatta, lasata, sogi kasi-asita, berpangka yarega na de'na berpangka, tuo mateta, semuanya berada di dalam genggaman dan kekuasaan Allah. Tidak ada keadaan, de'gaga keadaatta iye tanpa dalam genggaman dan kekuasaan Allah. Maka weddingngi napinra Allah Ta'ala ro keadatta dalam waktu seketika. Iye wennie idi tau kaminang sehat, tapi dalam waktu seketika tiba-tiba jadi sakit. Iye wennie kita adalah orang yang paling kuat, tapi dalam waktu seketika namo pajjellotta de' kulle pakedoi. Iye wennie idi kaminang mawatang, tetapi dalam waktu seketika, hadirin, iya namo laleng maddekke kingetta de' kulle ungkai. Semuanya berada di dalam genggaman dan kekuasaan Allah. Iye wennie, hadirin, tuda-tuda mobaki siruntu bersama dengan ahli keluarga. Tapi dalam waktu seketika, hadirin, paseddingi tania na keluargata kita, tania na renring bolata kita, tania na waramparatta kita, aga mani renring tana enno sulapa. Aga mani rita, iya maneng mani amala-amala decetta. Kenapa, hadirin? Semua suasana dan keadaan kita berada di dalam genggaman dan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang senantiasa narekko kutuli engke pattukengkeng ya di atitta, perasaan selalu dilihat oleh Allah, toli diawasi di Puang Allah Ta'ala, toli diperhatikan di Puang Allah Ta'ala, senantiasa diawasi, merasa diawasi oleh Allah, maka di dalam hatinya Allah akan berikan rasa mudrikah. Aga ero mudrikah? Merasa, ya, dekat dengan Allah. Ya, sehingga mencapai daripada target, ya, akan mendapatkan daripada hakikat ihsan. Aga ero ihsan? Makkedai Nabitta wettunna ditanai di malaikat Jibril, "Apa itu ihsan?" "An ta'budallaha ka'annaka tarah." Sompai Puammu, pappada toha muitai. Naiyakiya nakko de yulle mitai, fa innahu yaraka, fa illam takun tara, nakko de mulle mitai, fa innahu yaraka. Yakingngi, jeppuiwi makkeda engkaki tuli naawasi Puang Allah Ta'ala. Jamaah rahmat Allah Ta'ala. Makaduanna, pada laoni maina tapada kiringngi si salawat pappakasalama masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yasengngi paitangengngi tauwe contoh laleng-laleng asalamakeng. Ku syara'na bare wedding manengki salama, salama ri lino sementara, salama ri akhirat untuk selama-lamanya. Iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafilo manengki salama. Napuelo manekki mattama di suruga. Napuelo manekki mattama di surugana Puang Allah Ta'ala. Maka setiap hari, setiap malam Nabitta sallallahu alaihi wasallam mendoakan keselamatan untuk kita. Napuelo manekki Nabitta pasalama. Essonniki tu nanawa-nawai Nabitta. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam satu ketika makkeda, "Saya rindu kepada saudara-saudaraku." Makkedaki Nabitta ro, "Muddan ika naseng di silessurekku." Makkedai sahabat ede, "Ya Rasulullah, apakah idi maneng mai engka manekki mai, apakah kami ini bukan saudara-saudaramu?" Tennaga maneng idi mai sessuremmu ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, "Tennia, kalian adalah sahabat-sahabatku." Lalu siapa saudara-saudaramu ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, "Silessurekku adalah mereka yang tidak melihat aku lahir jauh setelah aku meninggal dunia. Tidak pernah na de nengka nengkalinga saddaku, de nengka naita tappaku, tetapi dia beriman kepadaku dan mengikuti sunnah-sunnahku." Kedde Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Saya rindu." Jadi ini jauh sebelum kita lahir, Pak. Nauddani memang ni Nabitta. Nabi sallallahu alaihi wasallam rindu kepada kita. Kira-kira aga toro pappojitta lao ni Nabitta? Cedde'mi naung Nabitta, cedde'mi. Makkiriki salawat pappakasalama lao di Nabitta. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Dengan berharap. Mamuare iyaro denre salawa pappasalamatta lao di Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, runtuki syafaatul uzma. Pertolongan yang besar. Yang mana pada saat itu de'gaga pertolongan, de'gaga perlindungan dari manusia selain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling cepat matu disisseng, orang paling magatti matu ibatei, ya matu di padang mahsyar adalah orang yang paling banyak bersalawat kepada Nabi. Salawat kita di wujud kecintaan. Iyaro tau engka urane, napoji tasseddi makkunrai, maka dia banyak-banyak menyebutkan namanya. Tegi Sitti Rinso, engke Sitti Rinso kutu mai, anu magero sata Sitti, selalu menyebutkan namanya. Kenapa dia cinta kepada Sitti Rinso? Orang yang cinta kepada Nabi selalu menyebutkan nama Nabi, berkirim salawat kepada Nabi. Makanya kita berharap dengan salawat-salawat kita, salawat ero rikiri lao neneta, apakah dengan seorang diri di rumah, ataukah kita berjamaah, maka semoga dengan salawat itu nantinya kita akan mendapatkan syafaatul uzma, pertolongan yang besar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahmat Allah Ta'ala. Tapi hadirin, bukan hanya sekedar mempasekkan lidah kita, tenna makkada, elo mi padecengi salawat ye tajwidna, bagaimana makhrajul hurufnya, tania. Lebih daripada itu, hadirin, makkuga syarana weddingi makkicoe ro dalam sunnah-sunnahna Nabitta. Jadi tenna makkada massalawa mi bawang tauwe, tapi lebih daripada itu, yakcuiriwi sunnah-sunnahna Nabitta. Mappamula wettunna moto, gangkenna matinro paimeng. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun dari tidur? Magi ko mote Nabitta, Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika bangun baca doa, minimal, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Mega doa-doa nappagurungki Nabitta ko loki ko motoki. Mega sikiri-sikiri, tasbih-tasbih. Bagaimana mengajarkan Nabi nakko mattamaki di WC we, engka nappagurung Nabitta. Messuki pole di WC we, engka to naccontongekki Nabitta. Messuki pole di bolata, engka naccontongeng Nabitta. Minimal-minimal iyaro doa-doa masnunanya. Messuki pole di bolata. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Laloki di pintue, messuki pole di pintue. Allahumma inni a'udzubika min fitnah. Allahumma inni a'udzubika, Allahumma inni a'udzubika min fitnatin. Maega to ro walupai ro nakko de' kumessu pole di pintue. Anggap lainnya pitu. Ah, walupai lanre. Biasa ro cinampong walupai, pengerangi si. Dipake sandalata, sandala kanan, bismillah. Sandala kiri, alhamdulillah. Menreki di kendarangnge, bismillah. Tudangi, alhamdulillah. Jokkani kendarata, motorota, otota, bacani, "Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." Karo? Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi lagafurur rahim. Ko mallembui, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko matikungangi, la haula wala quwwata illa billah. Ko tuppui, Allahu akbar, Allahu akbar. Ko turungi, subhanallah, subhanallah. Ko makkale-kalebbongi, astagfirullah, astagfirullah. Ko maikkai, taccipiki. Wah, saya makkada di saliwaki mapparkir. Allahu Akbar. Jadi engka maneng contoh-contoh ki Nabitta. Laloki di jembatang ede, iba-iba engka jembatang seddi koro jembatang kebonge. Jembatang kebonge. Laloki koro jembatang kebonge, bacaki doa. Allahumma rabbi sallim wa sallim. Allahumma rabbi sallim wa sallim. Allahumma rabbi sallim wa sallim. Engka maneng nacontohkan Nabitta ro. Mitaki sesuatu yang menyenangkan. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Karo mitaki sesuatu yang tidak kita senangi. Alhamdulillahi ala kulli hal. Kemudian kita berlindung kepada Allah agar kita dijauhkan dari seperti itu. Mitaki makkunrai saksi. Baca seksi, seksi maksudku. Mitaki makkunrai seksi, bacaki doa. Aga doana ko mitaki makkunrai seksi? De' nangka deki wa guru lakkai, tama makitaki makkunrai saksi. Seksi. Ko ustaz, alhamdulillah. Katu doana, Allahumma inni a'udzubika min fitnatin nisa. Ya Allah, saya berlindung kepadamu dari bahaya pirimpuan. Aduh, kasih. Kada ya, ya Ustaz Kamarudin, kalau mau digelar Ustaz Pirimpuang. Allah. Sampai se-24 jam maddoaki matteru. Lesuki ke bolata, bacaki doa. Mattamaki di bola, bacaki salawat, bacaki, ya, mabbari selleki, mabbacaki doa. Niga-niga tau mattama bolana, kemudian dia baca doa dan bersalawat, kemudian beri salam, maka setan-setan dan jin-jin de'na mattama koro di bolana. Bahkan nakko de'na baca doa, maka jin akan berkata, "Runtukki onrongi wenniewe." Dia akan membangun istana koro di bolata. Maka jangan heran kalau keluarga kita jinjingeng. Jinjingeng, jinjingeng, ih, kok jinjing. Katoni, koni kesurupan nih. Hah? Nolli ni Ustaz ede marukia. Ustaz Kamarudin nolli. "Ustaz, ulliki marukia, Ustaz." "Ah, magai?" "Sesestangengi." Mega anunna, "Magai?" "Manui kasi'na ro, tuli mellang-mellangi matanna." "Makkunrai?" "Iye." "Anak dara?" "Iye." "Tiaka iya nakko marukia nakko anak dara." "Magi no?" "Messui jinna iya si mattama." Bah. Makana tiaka tu Makana teaka tu marrukia. Teaka marrukia. Messu ijinna, iya si mattama. Bahayana. Tappa makkedai beneku, "Inaus deh." Nengka semaneng ka tau istighfar na polo-polo. Naus deh. Astagfir sempurna kasa. Nauzubillahi min dzalik. Aro, naus deh. Ategero. Mappada sauni sedding istighfar na artis e deh. Naus deh. Astagfirullah. Jemaah rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Mattamaki di kamarae, bacaki doa. Tamaki di kamarae, bacaki doa. Mattamaki di kamarae, bacaki doa. Dua, kamarae, kamarae. Masunaga, Kamarudin mattama di kamaria. De' muaga ka diaseng kamaria ku tunai. De' to gaga. Ko engka diaseng kamaria ku tunai nakenna ko tu kalongkong, Ustaz. Akkada taniana tu kalongkong kenna ko batakkaluku mattonna teppa ko. Sembarang nufako tu diaseng. De' mattamaki di kamar bacaki doa. Allahumma inni, Allahumma jannibni syaitan wa jannibi syaitana mimma razaqtana. Iyaro doana mattama di kamarae. Nappa na kalase 3 SD wapala memenni. Na iya mani kasi uamalkangi umuru 30 mana 9 taung. Awe, terlambat lanre ka, saya termasuk orang yang terlambat menikah. Tapi walaupun terlambat ka menikah, natanai ka te siagani anak tawai, Ustaz. Akkada ka ko jadi ro diwenni ennenni. Wih. Ternyata de' tu na disiapa tau biccu-iccu e. Akkada ka itu ko baiccu memang madire-dire metto tu marenreng. Kada mage, marenreng mappada jarum masina. Waduh, marenreng tong. Allah, alupaini ro jarum masina. Kita lanjut, lanjut. Makkedai Nabitta, niga-niga tau mabbaca doa, ketika mendatangi istrinya, berhajat kepada istrinya dan dia baca doa, maka jin setan akan berkata, "Kita tidak dapat jatah malam ini." Tapi ko de'na maddoa, maka makkedai setangnge, "Saya dapat jatah juga malam ini." Jadi pakkita mata idi mi sipa dua. Tapi pada hakikatnya sipa telluki koro setangnge. Sipa telluki jingnge de. Maka jangan heran nakko de' lupaiki mabbaca doa. Mage engka toi jingnge koro. Jadi jangan heran matu ko iyaro anakta, idi pusing, nenata malippuno, anakta matu mallibuni. Mage, ya lupai mabbaca doa. Apalagi ko eloki botting paru malam pertama, mappaseng tonni nene'e, aja mattama di kamara'na benemu nakko de'na mangolli di. Laleng atikku, mangolli mui kira-kira iye bela. Tette 10 ni 2 lewat siparape, de'pa na mangolli. U-SMS mani. Pappaseng nene, mangobbi ko gare. Nappani marepe pangolli, nattama'ni mai daeng, tama'ni mai daeng. Marepe pangolli, na lebbi marepe sipi jongkakku mattama. Lettuka mattama, ternyata nu tau siap. Langsung ni walupai doae. Denre Allahumma pertamana. Mantaji Rabbanai. Rabbana, Rabbana, aga pasisambungenna ro Rabbana, Rabbana. Mangingi i mangkalinga Rabbana sisa makkada, "Enrebbano mai." Itu tu cakna jadi ajak lalo. Padahal makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niga-niga maringerrang lao di Puang Allah Ta'ala, di wettunna engkai nakenna nyameng, engkai makessing perasaanna, ya. Ketika dia dalam keadaan senang, niga-niga mangering-ngerang lao di Puang Allah Ta'ala, wettunna masennang, maka Allah akan mengingatnya ketika dia dalam keadaan susah. Nah, puncak kesenangan kita, hadirin, pada malam pertama pengantin baru. Dia lupai doi panai e. Dia lupai. Elo mopi te mapecceng. Pole ni tajangnge. Magi na magatti kale mapajangnge. Tania magatti mapajang. Idi elo mopa mapecceng. Allah. Essoi matu. Itta pawenni. Tania idi elo maitta mawenni. Idi elo lanre na mawenni. Matahari tidak pernah terlambat turun, tidak pernah jamaah, tidak pernah. Idi mi merasa matahari tu lambat mage elo lanre ni te mapecceng. Jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isingkat ni ceramah. Singkat ni mai talanre nako. Maka duanna, maka tellunna. Engka tellu perkara masenna icacce di rupa tauwe padahal napoji Puang Allah Ta'ala. Nomor siddi. Aga ko nacecce, Ustaz? Nacacce, cecce. Ya, nacecce. Engka tellu perkara masenna icacce di rupa tauwe, padahal napoji Puang Allah Ta'ala. Agi ro tellue? Nomoro siddi, malasa. Tania malasa, malasa. Ko malasa, ipoji di, tapi nacecce Puang Allah Ta'ala. Nacecce to Nabitta. Ko malasa, dicecce idi, tapi napuji Puang Allah Ta'ala. Makessing tu ko malasaki. Makkeda Nabitta, niga-niga malasa, nanasabbarakengngi lasana, maka Allah akan gugurkan dosa-dosana, diaddampengi dosa-dosana, yakkai derajatna, ibangungengngi istana i tengngana surugae. Karo? Niga-niga malasa, maka malaikat diperintahkan oleh Allah untuk macabu iyaro cahaya pada wajahnya, ditangguhkan rezekinya, kemudian diangkat nafsu makannya, kemudian diperintah tadi Puang Allah Ta'ala, allairo dosana, angkat dosanya dari dirinya. Narekko iye to malasae ditakdirkan untuk sehat kembali, maka iyaro denre satu persatu ipalesu. Ipalesuni cahayana rupanna, ipalesu tonni nafsu makanna, ipalesu tonni denre iyaro, iya, dalle'na. Kemudian elettai dipalesu dosana. Makkeda Puang Allah Ta'ala, jana mupalesui dosana, abbienni ria lao di tamparangnge, di anue, di tasi'e. Kessin. Makanya hadirin, iya tu to malasae, makbul doanya. Makbul doanya. Makanya ko loki macceleng, bagaimana caranya? Minta didoakan kesembuhan dan minta juga agar kita didoakan agar terpenuhi hajatnya. Kenapa makbul doanya orang sakit? Karena dosa-dosanya telah diampuni oleh Allah. Dosa kita ini, hadirin, menyebabkan doa kita tertolak. Dengan tidak adanya dosanya orang sakit, maka doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedepe Nabitta, niga-niga malasa, nanasabbarakengngi lasana, maka Allah akan ampuni dosa-dosanya, walaupun singega kessi koro, butiran-butiran pasir koro di tasie, di pinggir pantai. Kibayangkan ro, Masya Allah. Jadi makessing to ko malasaki. Pede mettaki malasa, pede makessing. Pede maladde lasata, pede makessing. Magai, semakin kita sakit, semakin Allah reda kepada kita. Makanya tu tau rioloe, nakko malasa de tu namakkeda malasaka. Aga naseng, makkakkasiwianga. Bettuanna dalam keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala.